Oke, inilah dia penampilan dari Bapak Nixon Runtu. Mewakili ketua yang ada di Manado.